Iya, jadi engka tu sempajang sunna uleng Syawal disebut sholat sunnah utaqah. Sempajang sunna pappaleppe. Jadi yasengnge utaqah itu pembebas. Iya ko najamai tau iya namassompa Nabitta. Jadi mega-ega mosa di haddesa ubaca, engka haddesa Nabi bersumpah satu kali. Engka eppa haddesa uruntu, akkadua massumpa Nabitta dalam satu hadis. Tapi untuk sempajang sunnana uleng Syawal, akkappai Nabitta massumpa, massumpa, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya," akkappai massumpa Nabitta dalam satu hadis. Coba. Jadi, sininna manfaatna Nabi bersumpah itu. Iyanaro biasa sempajang sunna utaqah, sempajang sunna pappaleppe, pembebas. Kega yaseng pembebas? Iya ko engka tau engka inrenna de nulle wajai, nasuro jamai sempajang, akan tertunaikan itu. Dan itu Nabi bersumpah. Kekamma tau engka inrenna makkeda, "Wede je seddi gaga sakkadaga jama usas na weddingi waja inrengnge," suro mani jamai sempajang. Pasti ibukkarang laleng dalle. Yang penting, Bu, wettunna bunga minreng, naniakan mematti melo wajai. Iyami ko wettunna bunga minreng naniakan mematti makkeda de wajai, de meto dulu le wajai. Karena itu hadis. Makkeda Nabitta, siapa yang berutang dengan berniat tidak membayar, maka Allah akan menghabiskan rezekinya sehingga dia tidak bisa bayar. Tapi nanigi-nigi tau minreng naniakan memang to melo wajai, maka Allah akan cukupkan rezekinya untuk dia bayarkan utang-utang. Iya metto ko engka tau de nulle wajai inrenna, Pak, makalasi metto de tu wettunna minreng. Pak, engka metto ji tu tau makko nasa de usi, de waja, ko de mau pagewasi bayar. Itu betul. Iya, jadi ya ko engka tau minreng, menurut aku tau pandita, pakanjaki niatmu ri wettu pammulanna. Iyana makanja memang mo makkeda de, meka wajai. Iyana kada ale kuwaja. Cuma kadang idi ko to minreng, engkana diweddingi pake makkamaja, tapi de to pernah dati jatuh tempo ne inrengnge, ipalesesi. Ah, iko nitu namaderri de nulle waja inrenna. Tapi de to gaga tau passetang makkoro de gaga. Nah, jadi, iya. Sumpah Nabi yang kedua, aga naseng Nabitta, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang mengerjakan, nanigi-nigi tau jamai iya sempajang sunna utaqae, narekko engka lasanna." Ini tadi utang yang pertama. Yang kedua, engka lasanna. De nissengngi makkeda aga lasaga. Dia tidak tahu makkeda lasaga je kenna ka pura wapparessa de nulle runtu dottoro de sakkadaga. Mapparessa ki de gaga, kerjakan sholat ini. Atau engka lasatta na de nissengngi te pabburana. Engka lasatta, de nisseng kadaga pabburana. Ah, tasuro jamai sempajang. Barakka'na iya sempajang sunna utaqae ko tajamai, ko engka lasatta, engka patunjuk nalengngi Puang Allah Ta'ala, makkeda iya wedding buraiwi. Engka petunjuk, melalui mimpi ga, napannippiki, makkeda iya tau wedding buraiwi, loko ko rumah soro buraiwi. Atau napitangi pabburana, makkeda akko pabburana lasammu. Itu di dalam mimpi itu. Kemarin saya dapat telepon 4 hari yang lalu ya, 5 hari yang lalu. Ada jamaah, ke jamaahku pole Mamuju. Itu sampai menangis. Nasaba engka lasanna, dikatakan itu kanker rahim, ada benjolan di dalam rahimnya. Dan sudah di komputer. Nah, tapi setelah dia berangkat ke Makassar untuk di CT scan, ternyata hilang. Nah, itu dia mengatakan bahwa barakka'na sempajang sunna utaqae, Ustaz, karena saya diperlihatkan seseorang yang bisa mengobati. Jadi dia datang ke situ untuk berobat. Makanya saya sendiri mengalami beberapa peristiwa tentang sholat ini, termasuk Saya pernah sakit, itu dapat penyembuhan, makkeda mabbarakka na sempajang sunna utaka. Jadi makanya upasengi, saya termasuk yang merasakan berkah. Jadi tiap ko tama uleng Syawal, kadangkala saya tidak terlalu memperhatikan puasanya lebih dulu. Yang baru paling saya perhatikan ini sholatnya. Ini sholat sunnah utama. Jadi itu dikerjakan. Jadi itu sumpana Nabitta, makkeda ko engka lasanna iyatu tauwe, maka pasti ijellokeng makkeda iya pabburana. Atau ada orang yang dikasih tahu, makkeda iyatu wedding burai. Ditunjukkan orang yang bisa mengobati penyakit. Kemudian yang ketiga, iya ko tau melo lo sompe. Nah, iya penting. Ko engka kamma anakta lo sompe, paedi makkedani lo sompe. Artinya, iya nate katasi makkedani lo sompe. Lo Kalimantan, lo Malaysia, lo di sompe. Na dena me kappo jamanna poro somperenna, suro jo rewe. Suro rewe ko uleng Sawal. Ko mabbu uleng Sawal, suro jamai ya sempajangnge. Namo tellung esso mi napa rewe pemeng. Okko kamponna rewe najama, suro mappaguju pemeng. Nasaba Nabitta majjanci, siapa yang meninggalkan rumahnya, kampungnya untuk mencari rezeki, maka laki di lo sompe, maka pasti dia akan berhasil di mana dia mencari rezeki. Nabitta bersumpah itu. Iya. Ko Nabitta massompa tu, iya. Jadi ko engka keluarga, engka kamma, ko somparanna de name madeceng jamanna. Lo mi ko rumah bambong, suro jo rewe. Suro jo rewe. Jamai ro sempajangnge, napa rewe pemeng. Itu sholat sunnahnya. Kemudian yang keempat, Nabi bersumpah, nigi-nigi jamai sempajangnge, maka akan diberikan ilmu hikmah di lisannya. Makanya ko engka na pesantren melo mancaji paccarama, suro jamai. Terutama kepala desa de nisseng mabbawa sambutan, tuli tenre-tenre mituna desa kadaga mena pau, anggota dewan makoto suro jamai sempajangnge, itu akan dimudahkan lisannya berbicara. Iya. Jadi itu sholat sunnah utama. Iya. Makanya dibebaskan, belenggu-belenggu itu dibebaskan. Atau engka masalah tak dia itu lain makkeda ya solusinya, suro jamai sempajang, akan dibukakan itu. Iya, sempajangnge jama aruwa rakanna. Sholat sunnah utaka ini delapan rakaat. Tapi niatnya memang utaka. Usolli sunnatal utaka rakaataini lillahi ta'ala. Dua rakang, siddi bere selleng. Wedding to patang rakang, cica mabbere selleng, tapi degaga tahiyat pammulanna ko patang rakang, langsung empat. Tapi tassirakangnge ibaca qul huwallahu, atau pura mabbaca Fatihah, setiap rakaat itu 15 kali. Ka 15 qul huwallahu. Nappaki roko. Rakaat kedua matu makotor qul huwallahu ka 15. Dikerjakan sebanyak delapan rakaat. Iya ko essoi tajamai, makanja ko ki wettu duha. Jadi massempajang sunna duha toni, massempajang utaka toni. Iya ko wenni tajamai, makanja ko ki sempajang tahajud e. Jadi massempajang tahajud ni, massempajang sunna utaka toni. Kita meni massempajang na dua talolongeng. Cuma panguppuna aja terubai. Qul huwallahu matteru. Dan itu 15 kali setiap satu rakaat. Dan tidak bisa dipisah. Aruwa rakanna, selesai ke aruwa, napaki paja. Aja takkeda tarung jo jama dua, matu kasi jama dua. Aja. Selesaikan empat rakaat, nasaba engka sikkirina. Iya ko lettu iya aruwa rakanna, aja tarubai posisi tudatta. Tetap posisi tahiyat, padahal maktuba itu. Aja na to massulekka. Ibacai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad juga 70 kali. Doana terserah idi meni bawang. Tapi zikirnya itu tadi. Selesai, kalau selesai, delapan rakaat. Iya ko ciceng itu le jama cicengna. Tapi sikanja-kanjana ya sempajangnge, ijamai 3 hari berturut-turut. Yang paling bagus siuleng. Ko tulle. Iya. Kan massempajang tahajud muki, ko iya patahajud massempajang duha muki, madduha itu. Tajama, namo de wettu duha, puraki massempajang loro na wattutta. Iyanaro taganrusu tajama. Arua rakanna, nama gampang mo, bismillahirrahmanirrahim, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan, bismillahirrahmanirrahim, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Magampang mo tu, na ke 15 ni. Makanya tu caranya bilang, aja iya mata tanra he. Indo di mata, bismillahirrahmanirrahim, Allahu samad, lam yalid, Allahu samad, lam yalid. Itu pakai itu, aja mata, Allahu samad, lam yalid, Allahu samad. Dia mau takut, makanya itu kasih satu jarang makalele. Dia cukup menggerakkan. Engka tau panrita yang saya pernah pelajari, mengambil juga ilmu sholat ini. De napake jarinna. Tania jarinna napake. Iya. Qul huwallahu, siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, arua, asera, 10. Nappa yolo, imonri, kiri kanan, nappa alena. Itu pas 15. Jadi, napattungkaki. Iyanaro nakkada, pattungkaki alemu surah Al-Ikhlas. Jadi, de nabilang okki limanna, okko miaro, untuk doccilina mi napake. Doccili mata, matteru lokke, nappa lokke, nappa timunna. Eto, nappa lima kiri kanan aja, yolo monri kiri kanan, nappa alena, pas 15. Iya. Apa iya ko limanna, pakero makkoe. Menyambung ko lima, na waktu anak lima, parewa sipe mamenre, nappa sirewa, selesai. Menyamang. Jadi untuk menghitungnya, engka tau dena, tidak terbebani dengan hitungan. Istilahnya, naingerang itu maka taseko ni. Cuma mau kaja koi pakai dua lima, itanre maka, oh iya, 10 ni lima. Gampang. Itu untuk menghitungnya. Aja mo tapakeangngi ero tasbih, anu sita pesekasi maka ada 10 di 40. Walaupun sebenarnya tidak membatalkan, tapi sebaiknya cukup dengan itu tadi, menekan. Iya. Iya. Kan gerakan kecil begitu tidak apa-apa. Iya. Nah, iya niko makaraki, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid," wah, itu menjadi masalah. Iya, pokok komide nakede, insya Allah. Itu sholat kita lakukan. Jadi ini mani, kasiagi-siagi melo tarulle jama, iya ko ciceng di selama bulan Syawal, cukup satu kali. Tapi barakahnya itu luar biasa. Makkuliah mo, Pak, biasa ya ujama memang. Sama si kuliah itu sudah mengerjakan sholat ini. Kalau ndak salah itu semester 3, saya sudah mulai kerjakan sholat sunnah utama. Jadi itu berkahnya itu. Jadi usahakan pada kong anak matengnga, nalancar mabbicara, suruh mamalkan ini sholat sunnah utama. Itu dimudahkan. Iya. Jadi sempajang sunnah utaka metosanna. Biasanya utaka sholat sunnah pembebas. Pappaleppe, inreng, sussa, lasa, iya, itu barakahnya. Dan ini terdapat di dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dalam kitab Al-Bunyah. Jadi engka kitabna Syekh Abdul Qadir itu Sultanul Aulia. Makanya ketika saya mendapatkan itu langsung mengatakan, ini sholat tidak sembarang. Magi wakkeda dena sembarang, karena ditulis oleh seorang wali Allah dan itu hadis Nabi. Dan dimasukkan dalam kitab khusus. Nah, itu. Makanya ini kata makkeda sempajang sunnah karamah. Iya. Jadi, insya Allah kok, tapi kok akan terasakan. Itu kanja'na sempajang sunnah, karena memang untuk keselamatan. Jadi itu juga bisa membebaskan penyakit supaya de nakennaki lasa makalelleang dalam 1 tahun ke depan. Iya. Nah, iya ko tania iyaro, nah, itu yang biasa sering saya sebutkan, air hujan di bulan ini. Melo ni cappu tanggal 26. Berarti petang esso ni. Bulan April. Mudah-mudahan engka napura tapattimang. Koe bosi uleng eppa. Apalagi nak wenni bosi. Malam Jumat, biasanya memang itu malam Jumat terakhir bulan 4 itu pasti hujan. Itu air khusus. Jadi disebut air Al-Quran oleh Nabi. Makkeda Nabitta, air Al-Quran itu adalah air hujan di bulan Naisan. Maki kisahna. Saya baca itu dalam riwayat, engka nengka Nabitta, sahabat e tudang-tudangi okko, karena jero senna, teras masjid, pelataran masjid. Sayyidina Ali, Ibnu Abbas, engka to siddi sahabat, kalau ndak salah dia adalah Khalifah Umar bin Khattab. Itu duduk. Lalo Nabitta. Jadi Nabi itu lewat di depannya. Ucapkan salam. Kemudian para sahabat ini menjawab. Nappa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleka membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, napau memang Nabitta. Na nigi-nigi tau mabbura, iya pabbura napau malaikat Jibril, na de nasau lasanna, de nagaga dottoro wedding pasau lasanna. Gitu tuh. Itu pesan Nabitta. Jadi makanya iya ko iya mupake mabbura na de nasau, na mau dottoro, dottoro yang burai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Tapi ini cappu. Tapi kayaknya masih ada hujan itu satu kali, dua kali. Iya. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okki cappa'na sengnge manyameng cinampa na maega. Ini cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ku spandek lah hilang koro, ini cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Iya. Magampang, magampang. Aja mutelli bakoro. Kantong plastik bawang natelli. Nappa tabukku bakoro e. Okko niro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung jokka bakoro loppo. Tappassadia memang dia bakoro loppo e lima, tappasijiji ko coppo'na sengnge. Ko ipala'na bolae. Tataro yase kadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tabawangi assempajang sunna hajja ki dua rakang. Iya, ko de na gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro ilongi, pura ilongi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadongi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70, Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de'tona lumu-lumu tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih baik daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkuwi doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuri jamaah, paka tadaki, nappa tadongi. Oh, pada mapati mawe bosi, nappa natiro kameraku. Lebih 100 botol aku mate. Jadi masuro ka pante lompo dua, lompo maneng ditamo ko malam nak kadero, ini masuk kana bodong. Itu hampir satu drum. Udah, saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Yang pertama, kalau tolak kuai, naik pasideppe, air kuai, ini sangite makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namun tataro sitaung de' lo namarigaga. Aga barakka'na? Iya, ko engka tau degaga wijanna pura mallakkai, pura mabbaine na degaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammula minum. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to, ko tania esso Senin, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de' nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna lasa. Engka disembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matoatta riolo nala sennongengngi. Makkeda aja na iyaro nonroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Itu. Nah, makkiro. Padahal kan tidak ada di dunia to. Nala sennongengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda-makkeda tu, takko to malasa, nanti mina lo rumah sakit, mati lo rumah sakit, apa? Aku to mati, aku mati. Nggak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada tega betul makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjuma te, makanja ladde. Itu ada mulai ko Juma'i, waktu kamu tu mulai subuh sisa. Iyanatu ampai mungka botting ko Juma'i, tette 11 tu nappakali. Ustaz senana dulu. Iyaro makkatopa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de' narewa. Makanya itu, makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Iya, begitu. Hukum itu perhitunganna. Maka makanja, nonroi mi malaika, mega mi malaika, millau doang mi. Kan makkiro. Iya. Jadi, pada itu gaga tau lete bola baru mangaribi, engka ga? Degaga. Nonrona setan. Tette 5 massu ni setangnge. Iya, melo i masiang, massu ti setangnge. Itu pitununna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu, ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaikae, tette sekoe. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaikae. Aja mutinro koro. Pura sara, aja mutinro, nasaba mega lasa ko tu. Itu sudah diatur para ulama dan karena memang ada kaidahnya. Cuma ini demi ni rulle baca mana sih, pasti kena mana ya, tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya na pura maru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tappa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi e. Iya ko anu nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu, pada ya, iya ko lesse ura'na, pessa bawang ni. Dottoro anu minggu ko pessa, apa rewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Paling dottoro. Iya to. Iya, mi ko engka ga tau atama-tama lao dottoro. Degaga tau natamai setang, nappa itiro dottoro, itiro rumah sakit. Bisa jadi paling ada suntik, namakko. Ada suntik mana aja naru. Kamu tahu dottoro, nah, iya tu tama-tama itu aku tiro ko paru, paja, ko setang, ikalamu ko setang. Nah, kalau mi setang, pa engka to tu setang, mata yasi ini. Iyanatu ampai paru ya de nasembarang. Nangka paru ya tuli kajiji ya ide. Iya, nasaba magi iya setangnge kan makkoro. Iya biasa tingkatanna na idi de. Ibacangnge Ayat Kursi yolo, kella to Ayat Kursi na iya paru. Makkeda di dalam, makkeda apa ini, iko lancar ini. Magi biasa. Iya, ina tu ampai Imam Malik, ita ada setan, nasaba akkadua ina patamma Korang siesso siwenni. Ini tahu setan. Abu Ahmad bin Hambal makkoto, makkeda ni tau setang. Sandala'na lalo mi anak bere, makkeda engka tau tama-tama, ko kada bawa mani sandala'ku, iya ko de nassu setang, apa ko rewa molli. I sandala'na de bawa mi, mate setang, liwat tau. Soi kan sandala'na. Itu neraka. Nawabi ya, anak pesantren, makkoto, apa itu sandala'na guru, tai, de, lalo. Kadang-kadang ko lalo. Iya, ko, malah na ita, makko mati setangnge, na naissa tanre, nasa sandala'na yani. Naissa, makko, makanya ulama kita dari dulu begitu, maka pakanjaki bawani, sikirimu pakanjaki, de to naganggu ko setang. Iya mitu tau maderri tama-tama tuli to makkita terru. Tuli makko makkita, makko takkajanna, oh, magampang memang natamai setang. Iya. Iyanatu ampai orang yang ketika mau berhubungan disuruh majjenne. Nappa millau doang supaya de naganggui. Iya. Pada mitu ko, ko ki laleng bolae, nameki mallegga baju-baju, atau tibaja supaya de nitaki setang. Ada itu, ada doanya itu. Makanya mau masuk ke kamar mandi kan itu nabaca tau. Ada itu diajarkan. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, mau bacanya. Dan itu satu kali dulu. Jadi cucu makkeda, gangkana jolo kudalang. Ini pema pasti patterru. Ini cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko de na berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti Suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samannang karoppona ilaleng, pigoccang makko samannang karoppona ilaleng, berarti Ayat Kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, de na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih mana tapake, aja ni ripessa-pessa, Pak, maderri lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, makkeda, oh, gangke 70, tabatasi nyokko. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi bacai. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iya, pokoknya ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ku ibalai. Apalagi waktu keluar, kalau sama lagi itu, lagi itu, keluar, kalau sama lagi itu, lagi itu. Tapi mesti bersuara. Dia lawan dengan suara tamai ini. Makanya kemarin saya itu di Papua, tiap maderri biasa ketawa mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi tale, dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, iyaleng isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Terus suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. Satu minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka daka suroni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku itu ya? Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi najami, alhamdulillah satu minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi, itu isyarat langsung memang. Jadi, makanya itu gurutta, Iya ko minungngi, de nadapi pitung esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ku inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ku inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu purai tunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ya miko dena nabosi sabarani. Ya miko bosi mopi. Iya, Fatimah memang ni, ini na dongi. Aja na tali ustaz e, mega masa berapa hari yang lalu menelpon nasa. Wangi na bolata. Iko na dongi pada serasa ki. Desa, desa, iya, ustaz ya dongi. Ah, iko lawan. Ada ustaz e sini ada dongi. Nah, kayak ko dia boleh dongi, ada ibu imam, imam kampung ya, makanya ikut dongi, cek ibu imam. Iya, sebenarnya tidak lama ji kalau kita bacakan itu. Iya. Cuma kau baca santai betul, baik. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataru ya kau kata kibuat tataru. Namun kau 10 tahun itu ada lumur-lumuran. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dia lalu lumur-lumuran. Tuli makkumiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa, memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, kalau cedde miloi ya, dia kecappu. Yang penting upak guru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa balu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkeda lambung, mana tu tala? Engka makkeda penyakit ma, mana tu tala? Biasa orang makkeda aja mulai, aja tawaja, ko dia sau. Yang penting itu udah setinung. Aja mau tawaja dalam mandi jolo. Saya dulu di situ begitu. Nah, cuma lama-kelamaan saya nggak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. Terpakai karena itu ilmu nggak boleh di, saya mengatakan nggak boleh disembunyikan. Terus sebenarnya kuncinya jadi situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu apa ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namun dia tak lepas ruqyah situ mana? Ya ku iya tu ya apalah, dibaca ketellu. Iya ko dia nassu jingnge, terbakar itu di dalam. Dia Pak Guru, Pak Ruqyah, ada doa itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah, kan pura ruqyah Nabi ta. Ketika dia kena sihir, makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Dawud itu. Dia ku baru ya, Pak Guru kira kali ada ruqyah. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu Pak Ruqyah, weh, bongkar dia. Rahasia. Ada itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saya lele, kemudian matana, maka saya baca tiga kali di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawasulnya ke Rasulullah, bertawasul ke Jibril. bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko dia nasujinge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Apalagi ada yang rekam ini, bahaya nanti. Baru dia memprotes kalau ustaz yang apa guru. Itu ada itu, Pak. Doa itu. Sudah masuk waktu ya? Kami waktu ini. Hah? Adakah pertanyaan? Iya. Sudah masuk. 3 menit yang lalu. Sholat sunnah utaka. Bisa. Iya, apapun caranya dipakai, yang penting kan dipakai alat hitung istilahnya. Iya. Iya, ini sempajang sunnah utaka jangan berjamaah. Jangan kerjakan berjamaah, kerjakan sendiri. Karena masing-masing orang kadang hajatnya beda. Iya, engka pakai untuk lasa, engka pakai untuk inreng, engka pakai, kan ada berubah. Iya. Ada masalahnya tidak bisa selesai-selesai, ya, iya, pakai. Iya. Itu kuncinya. Jadi cukup diamalkan saja. Magampang apa? Nah, dia berubah-berubah. Nah, iya. Kalau berjamaah dengan keluarga, ada yang membolehkan. Tapi kalau saya tidak, cukup sendiri-sendiri saja. Aja letak dari jamaah, oh, utama. Iya. Ada pertanyaan yang lain, Bu? Kagak. Itu kagak di. Angka 15, Bu. Oh, yang air. Yang air itu 70 kali, 70 kali. Suratul Fatihah ka 70, surah Al-Ikhlas ka 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, Ayat Kursi 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Iya. Jadi, selesai pi Fatihah, nampa ki lette lao ko surah Ikhlas. Jadi, aja tapammula pole yawai. Aja talai Fatihah, nampa kulo surah Ikhlas de. Fatihah itu nampa kulo Allah. Pasideppe iyaro. Nappa kulo surah Al-Falaq, nappa kulo surah Ikhlas, nappa Ayat Kursi, nappa Al-Kafirun. Jadi mulai wedding sisele. Wedding Al-Kafirun dulu, baru Ayat Kursi. Wedding to Ayat Kursi, nappa Al-Kafirun, tapi yang ke atas ini tidak boleh. Baru ditutup salawat. Iya. Makanya ko massempajang sunnah hajat ki jolo, jenne ki nappa massempajang sunnah hajat. Pura ki massempajang sunnah hajat nappa tadoi. Perdengarkan, iko tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahman." Bahkan ya ko tullei, karena saya sering biasa pakai. Itu Fatihah satu napas. Ko tullei. Itu dipakai Fatihah satu napas, ya ko lettu langsung tak berumah. Aja mo talagorangi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ditiup. Itu. Sebenarnya kita bisa itu Fatihah tiga kali satu napas. Iya. Iyatu Fatihah siddi napas, itu obat segala penyakit. Iya, ko engka aga bukutta mengilu, cukup dibaca. Itu satu napas, baru ditiup. Nappa iya seppung okoro. Mapeddi wettangngi anakta, iya mato dibaca, tapi siddi nappasa. Aja nia nyawang. Mappammula bismillah. Jadi ala memang ni napas, nappa tatahang, nappa tabaca, nappa iyaro matu tapake mabberu, nappa iya tolo tapake. Itu kuncinya. Itu Fatihah satu napas. Makanya kemarin ketika datang Buya Ar-Rasyid Hasyim, saya sengaja kalau dia di mobil. Karena saya mau ambil sanad Fatihah itu. Karena saya sudah ambil di tiga mursyid. Tapi dia punya jalur mursyid yang beda untuk mengajarkan. Makanya kemarin saya minta ikut di mobil untuk saya minta diijazahkan langsung. Nah, kemarin juga saya suruh bilang ijazahkan nanti ke jamaah supaya dipakai. Nah, saya belum yakin dengan ijazah yang saya tidak punya jalur mursyid. Kalau dia itu sudah punya tujuh jalur mursyid. Jadi pitu gurunna nonroi malai. Itu musalsal itu sampai malaikat Jibril. Itu makanya Fatihah satu napas itu luar biasa. Iya. Jadi itu caranya. Saya kira itu ya. Jadi itu nagaga di. Insya Allah mudah-mudahan cedde mallupai, cedde malliwa. Pengajian ta ini kan sana tanggal 26. Wih, kakak bede pa ulisari pengajian. Nah, insya Allah nanti saya pulang dari Jepang baru kita lanjutkan pengajian karena ada kegiatan di Tabligh Akbar. Mohon doanya jamaah sekalian, mudah-mudahan dimudahkan. Tadi baru keluar kisahnya. Jadi pengajian ta ini tetap dijaga. Istilahnya, itu tu nakkeda mega patau. Namo pitu mi, namo tellu mi ko jalan, yang penting kita belajar saja. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.